Oh, labangso jet fighter along neli Chokihola along kachingkoi pu alamthe abangke ahok lo. Labangso jet fighter kachingkoi me kechoji pu ason arki kethe soli labangso me choche ako abang arki kethe soli amat arki the-ong amatsi neli ta hem arlo si chelo chok. Lapen ke tebok terai atum kelangdun atum do lapen photo tulidun atum ke kethe nong abangke ami akar thepik pusi nangthan lapen ke public WhatsApp group along anta labangso public photo tulidun a photo pon ke che-share rinti. Nanglitum ahut tak adim aklong paledun longlo ma laso? Nelitum non abangke adim aklong abangke paledun longlelang la non dak Chokihola thana si purilo, Nilip Chokihola thana si purilo pu ladak Chokihola thana atum lapen public atum hala me kechodet adim along non dambomlang, inglong arlubomlang pusi nangbirta lapen ke labangso adim abangke Chokihola Nilip block are along isi anglong do, halabangso inglong angsong alongsi keklo pusi chinidun. Ko-an apor si keklo ponlo hadak? Labangso keklo apor lake 7:30. Oh. 7:30 PM alongsi labangso keklo angthek keklo. Mane birta longdun lapen non ta labangso adim kachihumri damji aphan tong aeroplane vangbom ne pini patelangbom non ta. Oh, ante, angsong atum, oh, angsong non pen. Jasemet mat hadak Chokihola athana atum jasemet mat non hadak kahumri dam dolo ma? Ola pus, mane adim ke le-etlo pu abangke birta longdunlo delang sitame non thana asor lapen ke public atum halabangso adim along kepaledunji aphan dambomlo pusi arjudunlo. Te nanglitum dak pen kahelo kilometer ko-an taksi ajak Nelitum arong lapen ke Nilip block an ke 15 kilometer ba 10 kilometer bak dun nang sitame hala jet fighter keklo adim ke anglong angsong, inglong angsong pen pusi ladak rong pen ta theklong-et lapu jalo. Oh, lasi chorolo nangli non Karbi Anglong News aphan nangli klardak pen nangthan pon thek apot lasi puthot ilitum birta ripdun thubomlo na, nangli tame birta ripdun thubom tha, laso aputhak alam aputhak ko-an ahok ma lapen ko-an kithi kejang do ma, laso aputhak le ilitum birta rip pon thulo na.